bienvenidos una vez más a uno de nuestros videos y hoy veremos rutinas de ejercicio o meditaciones para relajar la mandíbula y reducir el riesgo del bruxismo. Un ejercicio muy simple es abrir y cerrar la boca lentamente sin esfuerzos para soltar la tensión en la mandíbula. También puedes masajear los músculos de la mandíbula con movimientos circulares. Lo importante es evitar mascar mucho tiempo chicle o morder los lápices, ya que eso aumenta la tensión en la mandíbula. Dormir, prueba aplicar calor local en una toalla tibia y lo pones en tu mandíbula para así relajar los músculos de la mandíbula. Y no olvides la postura también, ya que la tensión en cuello y espalda pueden influir en el bruxismo. Con constancia, estos pequeños hábitos hacen una gran diferencia. Muchas gracias por ver nuestro video y nos vemos en un próximo.